Oggi registro, allora fatemi vedere un po' che cazzo posso registrare oggi Eh no, eh no, pure il secondo di sta mer... Oggi siamo tornati su a Golden Past, ma il capitolo 2 Ah ah ah, come me l'ha fatto un pane, perché? Non c'avevo minimamente voglia di farlo, ma l'ho fatto lo stesso Quindi solo per questo iscrivetevi al canale e lasciate un bel mi piace O vi vengo a prendere a casa! Freddy Nator, ancora tu, quanti ne vuoi fatti, Waze? No! Niente, hanno fatto anche il secondo di sta cacata No, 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 se c'è pure questo faccio il F4 diretto, eh Non avete proprio capito, che cazzo è lo masco... Ma che è FNAF 2? So giocare e non mi rompere i coglioni Press and hold CTRL per usare la torcia Non va! Ah ma qua va, ah ma solo lì, non funziona la torcia anche nelle telecamere, mi pareva strano Che cazzo sei tu? Allo Mangol, visto che sei aggiustata in questo FNAF, ti smonto io se mi rompi i coglioni, non ti preoccupa Ah che è tipo FNAF 2, no? Non cambia un cazzo spero Cambia solo che sono ancora più brutti sti stro... Vediamo se almeno c'è la cosa più bella di questo gioco Cosa non l'ha messo? Gravissimo Gravissimo! Ah, mi pareva strano E vabbè, l'unica cosa che posso fare è controllare in mezzo Perché i condotti non li posso accendere Però penso e spero si vedano lo stesso anche al buio Ma in quel disegno Chica sembra che sta per far vedere le tette Che manco ha? E poi ne è uno strafatto in quel disegno Ma che disegni fate bambini? Pure qua c'è la puppet Orco 2 a voglia se c'è, stava pure per arrivare Stattene buono Non m'era mancato per niente FNAF 2 Ma soprattutto non m'era mancato per niente lui Finché non trovo l'orso ho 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 io non me ne vado da qua Ma che cazzo vuoi? Allora vedi di startene buono perché tu non hai proprio capito con chi hai a che fare Ah! Stavo scherzato! Dimmi che va via, dimmi che va via Ok siamo andati, siamo andati Tu devi stare fermo Pure tu wow Ma guarda regà è la prima notte Non ve lo vorrei dire No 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 Aiuta! Ma avevo la maschera! Minchia con quel cazzotto mi ha storto gli occhi Allora patti chiari, amicizia lunga Bonnie mi ha ucciso nonostante avessi la maschera Che cazzo devo fa? Allora sentite mi state già sul culo io ve lo dico eh Mi spiegate cosa devo fare quando arrivano quelli Se ne strasbattono il cazzo quando mi metto la maschera Mi attaccano lo stesso Cosa devo farvi così? Appena escono devo fare Per sembrare Freddy non ho capito Quanti problemi c'ha Freddynator mamma ma Tu con la bocca aperta Foxy che stai aspettando? Minchia già sei attivata la sua cosa qua un attimo Tempo di respirare mi dovete dare Manco quello c'ho Tu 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 Appena fai un passo no Stavo dicendo a lui non a te Ma vale la stessa cosa pure a te Chi mi spiega dove minchia sono andati tutti Che c'è solo chico acqua e basta Ah no c'è anche Bonnie non ti avevo visto a te Mamma Fammi un fischio ogni volta che non te vedo Perché tutti mi guardate come se mi volesse Stupra io non ho capito sta cosa Guarda cosa fa il tuo nasino Ah Sei incazzato Non volevo Freddy non lo faccio più Basta che ti levita la minchia adesso No Dove credi di andare No no Stavolta metto la maschera Se muoio muoio che ci posso fare Sei andata sei andata È tutta una questione di rumori Ho capito tutto Mamma mia Mamma mia mi dovete solo sciacquare le palle Dove minchia è andato Basta Fai qualcos'altro nella tua vita Orso inutile Bonnie hai fatto palestra Che ti è successo Non eri così prima Ragazzi se quello mi molla un ceffone Finisco da Su FNAF 3 Ok sei andato Oh si Madonna Quando capisco come si gioca Non potete fare più niente Ehi tu scusa se ti interrompo in questo momento Ma ti volevo dire che io ho un server discord E tu non ci fai parte Ti consiglio di entrare Perché qua dentro puoi giocare a un sacco di giochi No in realtà non è vero Però puoi chiedere in chat Chi cazzo vuole giocare a uno specifico gioco E vedi chi gioca Trovi il link in descrizione Oh guarda che se non entra Arriva Vegeta a casa tua Che ti fa un Final Flash E seguimi anche su Instagram Pur se non posto un cazzo Fallo lo stesso Stai zitto So giocare Basta Nessuno ti vuole Nessuno ti vuole bene Ma lo vuoi capire o no Manco tu madre ti vuole Ma Mangolo c'ha un braccio un po' sospetto Io ve lo dico E' un po' nostalgica Minchia manco abbiamo iniziato Goku sei tu? Ragazzi Freddy si è teletrasportato Non l'avete visto pure voi Non sono pazzo No no Dove minchia puoi andare? Ragazzi Mangolo come la fermo? Me lo dici tu come la fermo? Guarda se me lo dici tu mi fai pure un favore Perché io non lo so Bcdfg Torna dentro la tenda tu Stupratrice Eh no pure tu no eh Sciacqua ti dà le palle Foxy Sei levato sei levato minchia mi ha ascoltato per la prima volta è incredibile Dai non è così difficile sto gioco Non è difficile questo gioco Le ultime parole del signor Alexi Dopo essere stato ritrovato Morto a terra col pc esploso Perché l'ha distrutto definitivamente Dalla rabbia E lo lo dice a tua madre non mi rompere le palle Questa tiri No chi c'è no eh no eh no eh no Non hai capito vai da Foxy che ti sta cercando lui Non io Sì raga mi dovete dare un attimo di respiro Posso stare un secondo Per i cazzi miei c'è quello che mu esce Sì vabbè ragazzi Fate il cazzo che volete E me ne vado eh Dimmi che ce l'ho fatta Per favore si Ma ragazzi siete così impazienti Di saltarmi in bocca mamma Talmente ce l'ho bello il culo Eh no però vedi che sei sempre tu E rompico io Oh si Mamma madre di dio Preca per essere un peccatore Troppo facile sul gioco Ragazzi No no mi disso Ma c'era bisogno di mettere sta musica anzi oggi All'improvviso Minchia già terza notte Famo dai Famo un tentativo solo Perché basta Già mi sono rotto le palle Minchia frate Manco abbiamo iniziato Già si è mosso Sto bambino di me Vincerò Vincerò Oh si che vincerò Le mazzate a ballo I si vede la roba Vaffanculo Dove stramming De multe mamma Te sei uscita tu Vedi che siete proprio dei pezzi Di me E vabbè niente abbiamo fatto anche questo Ci vediamo una prossima volta Oh ti giuro Che se fanno pure il 3 di sta roba Mi trovi impiccato qua Bye